Bueno, aquí estamos con la azafata, la clásica azafata que te lleva la comida a los aviones, que te lleva la comida hasta tu asiento. Estamos a punto de entrar a la parte de cómo es un avión por dentro. Vamos a observar un poquito. De este lado tenemos los asientos sin recubrimiento. Tenemos cómo se ve el avión, cómo se ven los baños. Así es como se ven los baños de un avión sin todo el chasis, sin toda la parte exterior. Y así es como se ve el baño de un avión ya terminado, ya con todo puesto. Vamos a continuar un poquito más. De este lado es como se ve un avión sin el recubrimiento. Es la parte, digamos, esquelética del avión. Y pues realmente es algo fascinante estar por aquí el día de hoy.